Duaning cai. Sangkaning setata nyalanang jelé polah. Setata nyalanang ané usak duké di maya pada. Tan pariwang déné nembok maring kawah goh muka tedida mangkin. Tan rerenan ngimsa karma. Cai setata. You always eat. That you couldn't eat. Kijang setata ngamah, padahal tongak sing patut amah. Lek, lek amah, bukan potongan. Jadi kok kéné sebenarnya nih. Sing ada mangitungang. Bapak jamat banget. Cai nak mula sing taén ngelah perhitungan, sing taén ngelah pajak, sing taén ngelah baja-baja. Jag momo, pang jag liu, apa betak padidi, yadiastun ci, ci nawang cang, cang pé. Sing nawang. Gedé cerik jag makejang mati. Cai bajak sing ngitungang, Cai. You are fucking crazy bird when you are alive. Waduh. Eh, sing ngitungang anak cerik, sing ngitungang anak kelih, sing ngitungang anak teruna. Jag amah, amun dadi bén cai ngamah. Kéto cai nyelé polah dugané nu di What's up, John? Sing bunga. Kawah kupuning jani. Galaknya medik, galaknya medik. Sangkaning malarapan bot gedé dosan ciné, sing bungan né patut kawah cambra goh mukané, sané pupunin cai lamongan jani. Ya. Biar kunang lawas ikang kala. Inggih Ratu. Ratu, Ida dané sareng sami pamekas, para pamirsa sami wangiang. Iya. Yukti, yukti tangketang sampun gelising mamargi kawéntenan galah. Iya. Icangak mangkin mamanah menék banding. Duaning rumasa, rumasa rarisipun atmanipun Icangak mangguhang pakéwuh. Ten manut ring suluré, ring persidangan, raris naik banding pikenehipun. Nunas wéca ring Hyang Siwa. Nénten wénten tios, nénten wénten lian, wantah nglungsur pasuécan Ida Sang Hyang Siwa raris. Sang Hyang Yama nampingin ditu. Ritatkala kawéntenané sakadi kamerané. Ida Sang Hyang Yama taler alungguh Ida irika. Duaning Ida Maha Déwa Keadilan. Nah, punika mawinan duaning Ida Sang Hyang Yama, the gods of justice, déwan keadilané wantah Ida raris. Raris nangkil nunasang maring Sang Hyang Siwa. Irika, kala irika, kala irika raris nangkil nglungsur kedua keluarga nugrahan Sang Hyang Siwa. Sadnya Hyang Siwa. Mamitang lugra, mamitang lugra Ratu Batara Siwa. Mapa ngulun mangguh maring kawah muka, Sang Hyang Siwa? Titiang matakon mangkin, titiang matanya sané mangkin napi mawinan titiang rinebok ring cambra goh mukané. Mapa sangkaning ulun namangan ikang muang ikang mina, Sang Hyang Siwa? Napi ké ngranayang, napi ké sangkaning titiang ten ja taén vegetarian, setata titiang ngamah-ngamah bé. Yan sangkaning ulun mangan ikang mina mangguh kawah. Yéning sangkaning, yéning makalarapan titiang ngamah-ngamah bé titiang mangguhang kanerakan. Yan wekasan pira kuéh ikang pranda maring pada mangguh kawah, Sang Hyang Siwa? Siwa. Nah, yén kénten parundukané sangkaning titiang ngelar ten taén ngelarang vegetarian, jang makejang pedanané lantas di mercapada yén subané pelebar pawatra lakar nemokang kawas. Apan samu sira Sang Maraga putus tanan amangané kang ulam céléng pada. Nah, duaning manut ring pasamuan di PHDI, di Abgah sakancannyané punika, yén suba lantas mapurgala masuk inggih dadi pemangku, nak sing ada ngajeng bé céléng, nu. Udang, kucing, muang nyalian, muah dolong, yuda pinangan di sira pada. Nah, yén suba dadi pedanda, suba dadi pinandita, sampun madué jati, mula bé dolong, bébék, bé céléng, ngajeng-ajengan itu, taluh, bé céléng tadi. Kunang, arang-arang, mari Lombok, ulam kebo, ya pinangan. Nah, yén apang sing ngaé-ngaé, apang sing bisa ngaé dua para, dua cara, dua, bé kebo jani lantas wak dadi pendéta jani ngajengang bé kebo apa to? Apa niku sina ulam suci bareng apa? Nah, yéning bé keboné punika, kira sinanggah bé suci, ulam suci di mercapada. Ngulun mangan ikang mina doang Sang Hyang Siwa, ngapa ulun mereka wah? Tiang sing ngamah bé céléng sing, bé sampi sing, kambing sing, bé dolong sing. Jani tiang bantes naar bé cara nyalian, jair, udang. Ento jani tiang lakar nepukin ing madan kanerakan. Ngulun tan terima yén mangkana Sang Hyang Siwa. Yén kénten, yén pét apa sapunika, tiang sing terima. Terus terang, tiang sing terima. Merah bedek tu. Matangian mangké Hyang Siwa mayun-yun paring ledayan, ya. Riwau, riwawa sapunika penak petakén atman sang pedanda baka cangak gedog-gedogan gumanti. Mangon-angon, mapikayun-kayun. Siwa. Wah, uduk Sang Hyang Yamapati maka déwan kadilanangan. Uduk, uduk, uduk déwa Sang Hyang Yamapati, Sang Hyang Déwan kadilanangan déwa. Yan mangkana pamitan sira atman di ludak muang si cangak, mampu mangké diunta. Nah, yén asapunika, yéning asapunika, paminta pangidih atmané cangak lebodogan nyelip olah tu kan. Jén demen mamangsa ané lek-lek dugan tontonan sapunapi kayuné déwa. Ya Siwa, aksa matur Sang Hyang Yamapati matur. Haha, mamitang lugra, mamitang lugra. Kok sama kena mangké Hyang Yamapati matur ring déwa. Kadi atur sira, sira baka. Kadi manut sakadi atur ipun i atman i pedanda baka cangak lemodan. Tan naon mangan lénan déning mina. Ento yukti, yukti pastika pesan ipun nak sing taén naar lénan tekéning bé. Yan saihang maring sira Sang Maraga Pranda Jati. Yén jani lantas saihang, saihang jani tekéning Ida Sang Maraga Pedanda ni seken-seken saja-saja madung jati. Bilih-bilih Sang Maraga wau pejah sudira kaya ngancruk di belakang tua. Napi mulih apa buin yén jani lantas bandingang tekén atmannyané Pak Madé Sundira, da ja bé, da ja sampi, da ja kebo, da ja céléng, ancruk subatah karayunan kedaang ketunas. Kapa mangwa swarga sira mangké mapa sang baka tan mangwa swarga. Sakéwala apang I Déwa nawang yadiastun atmané Pak Madé Sudira reraman tiangé kadi asapunika sida mangwa swarga. Nah, jadi ujar atmané cangak di mata kanah bé gén sing nawang swargané to, Teh. Yan manut ing ulun sing pati lah pawé ka swarga Sang Hyang Siwa. Nah, yén dadi, yén dadi pangidih tiang Ratu Sang Hyang Siwa lan, lan, lan ulah-ulah bing tenging, bina petik, bina setrik, bina sekian persen nih, di cangak. Aduh, sang cangak kuan batu, bah yan mangkana yan nyopoti, sida kita mau jualan. Waduh, Déwa, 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 yéning suba kakéto kaputusan naik bandingé sidang jani. Eh, Déwa, Déwa Sumandang Saya, pamekas Déwa, atman cangak, Déwa, atman ludaka, sida Déwa mambuhang swarga. Mangkin katur carita ludaka. Inggih Ratu Ida Dané sareng sami mangkin malih lanturang titiang asapunapi kawéntenan tatua caritan I Luh Daka. Risampuné ipun mati. Inggih raris aturangayang titiang sampun raris ipun masih pada. Atmanipun rauh ring tegal penangsaran. Raris, raris, sampun, sampun, mangkin napak atmanipun irika ring tegal penangsaran. Jarbo tolih citra bala sami. Raris karebut, karebut, karejeng atmanipun antuk sarwa citra balané sareng sami. Ya. Sang Suratma menakeni. Inggih raris Ida Sang Suratma waluya sekretaris kayangané raris sané mangkin manitenin. Indik, indik tugasipun Ida. Irika, irika, raris Ida Sang Suratma malih ngambil takepan mencatat segala sesuatu yang dilakukan oleh semua orang duké kantun maurip. Titiang wantah juru baras. Irika, raris, raris irika, atman Sang Luh Daka nyéwayang déwék. Nawak ya, ya nak maborok si bilang. Sadina-dina mati-mati. Duaning titiang, titiang puniki madéwék juru buru. I am hunter, always kill whatever I find in my way. Titiang niki nak tukang borok, api ja tepuk tiang, apa ja gombang binatangé beborongé itu matiang tiang. Betara Guru mangkin manyangkepang para déwata. Irika, irika raris kang kasinanggah Sang Hyang Batara Guru raris maruman nyangkepang para déwatané. Cening déwata nawa sanga. Bapak udah sibuk-sibuk jago. Ampun pada kéné. Nika kan. Ya, nak ngerti, Pak. Wén mani, ni mai. Kan? Dék Wiridwan sing mai. Nggih. Gedé mai, Sri mai. Nanti ini ukuran ini gedé. Ya, anak mengerti, Pak. Iya, main banget, Pak, lantang, lantang itu main keliru. Orang-orang beda kayak koplas, orang meh. Nah, kan jadi koplas ngebal ben gitu. Sebenarnya boleh bunyi tu. Bahasa Jepang, apa bahasa Bali, apa bahasa Ojo. Dalam. Dalam. Ring sana siang besi, sana dalam. Orang mulai pemandian mayat ini. Ah, itu kan gitu. Iya, berarti lagi. Itu.